Hai Nyet, karena Windy hari ini sangat-sangat baik, jadi Windy bakal kasih sound effect. Tapi sound effect yang Windy kasih cuma 31. Hehehe. Sebelum Windy kasih, ini ada syaratnya. Syaratnya adalah kalian harus like, komen, dan yang terpenting subscribe. Oh iya, Windy inget pakai link-link gitu ya Nyet. Kalian bisa rekam pakai rekaman yang ada di HP kalian atau pakai aplikasi ini. Soalnya Windy kurang paham cara kasih linknya. Jadi maaf kalau merepotin. Harus pakai rekaman-rekaman gitu. Wehehehe. Oke, tanpa banyak bacot. Langsung saja ke videonya. Enjoy!